Þá skulum við tala Taylor-margliðurnar. Og þetta verður þá svona það fyrsta. Látum f vera fall sem er skilgreint opna bili frá a til b og skilja rauntölu. Og við skulum í þessari fyrsta athugun gera ráð fyrir það sem minnsta kosti þriðja sinnum deildalegt, þannig á bilinu. Tökum svo ykkur að tölu c sem er innri punktur. Og fyrsta athugun, það fasta fall, þar að segja lárétt lína, sem nálgar fallið f best í greind við c og nú ætlum við að skrifa p fyrir margliðurnar. P0 er 0 stigs margliða. Það er margliðan sem að tekur gildið f í c. Það því ætlum við að nálga í kringum c. Og skekkjan er, hún er þá kennd við stig margliðunar, e0, eða mismunur á réttu gildi og nálgunargildi og þetta er nú reynda bara beint út úr meðgildisetningunni. Þetta er x mínus c og það er til einhver stilliskrúfa, einhver tala sem liggur milli x og c, ég veit ekki hver er stærri x eða c, þannig að þetta er jafnt. Já, við skoðum bara fall sem þekkjum vel, veldis fallið er jafnsta og ég grend við x jafnt og c, það sem c er 0, þá verður fasta margliðan 1 og við skulum skoða nokkrar margliður og skoðum þá. Já, fallið heitir f af x jafnt og e í veldinu x og við skulum láta p 0 vera þá e í 0, 1. Þannig að við sjáum að þetta er náttúrulega hár nákvæmt akkurat í 0 en svo er þetta nú orðið alveg ónákvæmt þegar við skoðum þetta fjær. Við skulum skoða þess nær. Bæta svo við þetta. Nú, ég ætla að skrifa bara upp hér næsta, línulegu nálgunina. Það er línulega fall, eða fyrsta stigs margliða, það er bara lína, beinlína, sem nálgar f best í grennd við x jafnt og c, það sem að c er ykkur punktur, er ekkit annað heldur en línulega nálgunin. En við ætlum að kalla hana p af því að þetta er margliða fyrsta stig og það er eins og þekkjum f í c plus f merki c sinum x minus c. Og skekkjan er eins og við sáum áður, er þá f tvímert í s, það sem s er einhver tala sem liggur á milli x og c sinnum hálfur. Og lítið dæmi, tökum x í punkti c og veljum c jafnt og 0, þannig maður skrifar yfirleitt þá bara x jafnt og 0. Ef það getur ekki valdið miskinningi. Við erumst að taka nálgunina, nálgun í punktinum x jafnt og 0. Og við þurfum að skrá föllin, f af x er e í x stað og afliðan er f mert af x og þetta fallir þannig að það er afliða sjálfsýn. Og svo reiknum við fallgildin, þetta er mjög oft gert svona bara, f af x skráð hér, f mert af x og svo loður rétt niður, reikum aður sig í gegnum afliðunar og skráðu svo til hægri fallgildi í punktunum, f í 0 er 1, f mert í 0 er þá líka 1. Ef við setjum núna inn í formúluna hér, p 1 af x, f í 0 sé 0 var 1 plus einu sinni x mínus 0. Það verður bara 1 plus x. Setjum þetta þá inn á sömu mynd. P1 af x, sjáum þetta bara gerast. P1 af x, jafnt og 1 plus x. Og þetta lagar sig betur að ferlinum heldur en fastafallið. Skulum hafa þetta einhvern veginn á litinn. Svona. Skoðum síðan annars stigs margliður. Nú, svo annars stigs margliða sem hefur fyrir fleipúa sem nálgar fallið f best í grennd við punktin x jafnt og c er p2 og við getum nota p1, það er p1 og svo er þetta alveg eins og skekkju liðurinn nema hér er komið bara c alveg niður neitt að það er tekið fallgild í c í annar jafnliðu. Þá getum við skrifað f í c plus f merkt í c, x mínus c og svo hálft f í öðru í c, x mínus c í öðru. Og ef við gerum eins og við gerðum einhver tíman þegar vorum að skoða hærri afleiður, þá köllum við f til þess að tákna þetta með formúlu. Við sögðum það er fallið sem er aldrei deildað, það er sviga í c. Plus f einu sinni deildað,
í c sinnum x mínus c og höfum það þá í fyrsta veldi. Við ætlum að færa þetta aðeins til að því við ætlum að reyna að finna leið til að skrifa og skynsamlegan hátt einhvern veginn formúlu fyrir Taylor-margliðu og tekið í c og svo loks þessi hér þá við hálfur sinnum f og önnur afleiða táknum svona, gleymum ekki svigunum í c sinnum x mínus c í öðru. Ég ætla að hafa formið allt eins, þá ætla ég að setja hérna x mínus c í nulltaveldi. Og hér var ég undirskilið að þegar x mínus c er 0, þá er þessu sér tilviki 0 í nullta 1. Það er alltaf að skoða það í hverju tilviki hvað 0 í nullta er. Og enn til þess að bæta við, þá ætla ég að skrifa hérna deilt með 0 hrópmert, 0 hrópmert er 1, deilt með 1 hrópmert, 1 hrópmert er 1, þannig frá sem ég breytninu. Og í staðan fyrir 2, þá ætla ég að skrifa 2 hrópmert. 2 hrópmert er 1 sinnum 2, eða 2 hrópmert. Nú sé ég 0, 0, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 2. Þannig að ég get skrifað almennaliðin, f, k, og tekið í sé, deilt með k hrópmert og svo x mínus c, ég hliðra í punktin c þar sem nálgurinn er tekin í k-taveldi og svo er þetta summutáknið. Þetta þýðir legðu saman frá 0 og upp í 2. Þetta merki hér skilgreini þá jöfnu hér undan. Fyrsti k er 0. Þá fáum við þennan. Sigma er tákni sem Leibnitz-valdi til þess að tákna summu og knöppuformi. Svo er káið 1, þá fáum við þennan plus sigma. Svo er loksins káið 2 og þá er þetta uppurrið. Þannig að þetta gefur 3 liði. Við getum talið liðina hér. Hvað er þetta margar tölur? 0, 1, 2. Hvað er margar tölur? Ef við byrjum að tala í 0 í? Það er þá 0, 1, 2, 3 upp í 100 marga tölur. Jú, ef við hlaupum á hérna heilu tölunum, þá er alltaf síðasta talan sem maður telur upp. Hún heitir n, mínus fyrsta talan sem maður telur upp. Hérna verður það 0 og svo plus 1. Þetta er almenn talningaregla. Hvernig passir þetta? Hér var n 2 og við byrjum að tala í 0, n mínus 0. Og svo plus 1, þetta eru hvað? 2 plus 1, þetta eru 3 tölur. Passar. Þá skulum við reikna út besta fleipóið, það er bestu fleipóið nálgun, bestu annastis nálgun, fyrir fallið, f af x er jafnt og e x ta. Og við gerum þetta aftur. Við höfum f af x er e veldinu x, það því að það er svo þægilegt. F vert af x er e í veldinu x og f tvímert af x er e í veldinu x. Reiknum í punktunum. F í 0 er 1 eins og áðan, f mert í 0 er 1 eins og áðan og f tvímert í 0 er 1. Við gátum reynda að nota línlögunalgunina sem var 1 plus x, þannig við þurfum kannski bara að reikna þennan hér. Og þetta gefur að p 2 af x. Stundum skrifa maður þetta svona til þess að hafa allar upplýsingarnar inn í einhverju falli. Sko, þetta er fallið eða tekið í 0 og þetta er annarstis margliða. Þetta er bara svolítið knaft. Það er að segja að þetta er svolítið ekki knaft, heldur er þetta svona svolítið bara mikið. Þannig maður segir þetta allt saman oft. Og svo getur röðin að þessu verið allavega. En þetta er 1 plus x, það er það sem við fengum áðan, það var p1 af x, línlögunin, og svo erum við að bæta þessum hérna liði við, f tvímert í 0 er 1, deilt með 2, 2 hrópmert 2, þetta verður hálfur sinnum 1 já, sinnum x mínus 0 í öðru, eða bara x í öðru, svona. Þetta eru þá fyrstu þrír liðirnir í annarstis telumarkliðu. Og þá allir liðinir. Fyrir e veldinu x tekið í 0. Við skulum skoða.
hvort að annarslýs margliðanlega ég sé ekki enn betur að fallinu. Við hljóðum að kalla hana P2 í X og við getum bara að nota það sem komið. P1 í X og svo plus 1 deilt með tveimur eða hálfur sinnum X í öðru. Það er sem útreikningarnir gefa. Jú, hún er greinilega aðeins betri nálgun. Nálægt nú líf, sem tekið næsta lit hérna. Skoðum það. Og þá er nú freistandi að taka þriðjastis margliðu, sjá hvernig hún lítir út. Svona getum við haldið áfram. Skoðum taka eina enn. Og svo þriðjastis margliða sem nálga fallið er best í grend við punktin x jafnt og sé er P3 af x, hún kölluð það. En hún er P2 af x plus 1 liður til. Það fáum við þriðjaveldið. Og hér kemur þessi minni segla skýrt fram. Það er 1 á móti 3 Róbert. 3 Róbert er 1 sinni 2 sinni 3. Þetta var 6. Þriðja afleiða. Tekin í punktinum C. Og svo hliðrunin x mínus C. Allt í þriðja veldi. Og ef við notum núna knappa formið. Hérna áðan. Summan hleypur frá 0 upp í 2. Og hérna er almenna formúlan. Og er k jafnt og 0 og upp í 2 sinnum f allt í k núna c og hér k hrópmert sinnum x mínus c k og svo bætist hérna við þessi liður hér 1 yfir 3 hrópmert sinnum f 3 mert eða 3 aflið f tekin í sé og svo hliðrunin x mínus sé allt í þriðja. Nú þetta voru þrír liðir, 0, 1, 2 eru þrír liðir, svo bætist þetta við fjórði liðurinn og við sjáum núna að við getum bara hækka þetta meitt, skrifa þetta sem fjóra liði og þá höfum við skrifað hana og höfum við skrifað hana knöppu formi. Skekkju liðurinn er, já, kemur ekki óvart hér það er ekki sé hér heldur S sem S liggur á milli X og C og hér kemur fram minniseglan fjórir hrópmert, fjórir og svo fjórir það er fyrsti liðurinn sem við sleppum ef við ætlum bara taka þriðjastismargliðu og skekkjan er metin út frá honum skoðum þennan. Hvað vantar okkur? Við áttum P2 af x. Okkur vantar þá bara að reikna þriðja afliðina. Lægi, f þriðja aflið af x. Við erum áfram með e veldinu x. Og þetta er þægilegt fall. Svo lýsa f, næst að taka það hér. Og við viljum þá reikna f þrímert í nulli. Það er e í nullta og eftir sem aður 1. Við vorum búin að fá út P2 af x og það var 1 plus x plus halvt x í öðru. Og við bætum núna þriðaliðnum við, þá fáum við 1 á móti 3 hrópmert, 1 sinni 2 sinni 3, þetta er þá 1 sjötti og f þrímert í 0 var 1 og svo x mínus 0 það er x í þriðja. Nei, nú skrifaði ég vitleysu hér, ég ætlaði að fara bara upp í þrjá. Þetta er eins og að fjóri liðir. 0, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 liðir. Og við skulum tekna þetta inn á sömu mynd. Við getum notað P2. P3 verður þá af x er, já það er P2, hún er búin að rekna hana. Plús þessi liður, það var þá 1 sjötti x í þriðja, svona hækkast í því smátt og smátt. Og það er nýtti orðið miklu sem að skakkar hérna, nálegt núli. Sjá hvort ég geti bara fengið þessa rauða, hann hefur skerið sér vel út. Já. Svona bara miðum við þessa mynd, þá lítið þessu nú upp
Hrunlega fallið var svart, við búum að fara aðeins frá. Það er eins og að fallið bara saman hér. Prófa að fara öllíti frá og sjá einhverja skekkju. En fellur þriðjastigsmargliðan ofan í svartaferilin sem er fallið sjálft. Já, þannig að þetta er greinilega býsna góð nálgun. Ég komin hérna í 0,248. Þannig að þriðjastigsmargliðan er býsna góð. Ef við tækjum fjórðastigsmargliðu þá er þetta enn betra og fimmtastigsmargliðu enn betra. En hvað erum við komin langt frá? Hvað erum við komin langt frá 0? Við erum í 0,271. Já, það er spurning að við færum enn lengra frá. Hvort að færa muna hérna einhverju að ráði. Svona gengur þetta nú fyrir sig. Og þá skulum við setja hér fram það sem við vorum að fá ef við gerum þetta ítrekað. Svo endastigs margliða sem að nálgar, og við gerum hér ráð fyrir það sem við skosti n plus 1 sinni deildanlegt, það f best í nágrinni sé eða í grendupunktin sé er þessi marglið. Við kennum hana við stigið hér, fallið f er gefið og hér notum við summutáknir þess að spara skriftir. K hleyp fór á 0 upp í n, það þýðir heldur n plus 1 margi liðir, eins og lína til dæmis, línuleg fyrst eftir smarglið, það er bara 2 liðir til þess að ákvara hana. Annars styggs smarglið, það er það 3 á líð og svo kollakolli. Og við höfum hér f. Ensinnum deildanlegt, það er deildað ensinnum, tekið pallgildi alltaf í punktinu C, deilum upp í hvert lið með K rópmert fyrir hvert K, K hleypum frá 0, 1, 2, 3 upp í N, svo hliðrum við X mínus C og í K það veldi. Og þetta er ekkit annað heldur en að skrifa bara, já, ef við byrjum með K jafnt á 0, þá fáum við F, aldrei deildað. Það kallum við bara fallið f, tekið í punktinu c og stundum skrifa það svona til þess að sjá formúla gengur. Og svo næsti f einu sinni deildað eða f mert tekið í punktinu c. Þegar við skrifaðum fyrsta liðin þá k 0 og þess vegna kemur hér bara 1. Og svo höldum við svona áfram kollakolli. Þangatalið við höfum reiknað út allar afliður. N margar, setjum inn punktin C og deilum svo með N hrópmert hér í síðasta liðin og hliðurinn er X mínus C í enda veldi. Og þetta heitir Taylor margliða falsins F punktin X jafnt og C eða bara Taylor margliða F C. Svona. Hvernig ætli skekkjuformúlunum sé? Formúlan fyrir endastigs nálgun er e. Kennum hana við stig margliðunar og þetta er auðvitað mismunur á réttu gildi og nálgun. Og með því að beita ítrekað með að gildisetningunni sem er svolítil vinna en gert nákvæmlega eins og átt og í fyrir fyrirlestri, þá fáum við margliðu af stigi n plus 1 x mínus c í veldinu n plus 1. Hvað ætli sig hér? Og við deildum n plus 1 sinni. Þetta er alveg satt sem sagt fyrir eitthvert s sem liggur á milli x og c og svo þurfum við að deila með n plus 1. Rómert. Þetta hérna skekkjum að hér vinnum við ekki með. Í seinni námskeiðum. Og þetta er ein af megin niðurstöðum í stærðfræðigreiningunni og mjög notadrjúgt. Og síðan ef við getum metið f deildað n plus einu sinni eða n plus fyrstu afleiðu falsins f, þá fáum við ofta sem þægilegtir að við setja þetta sem m og hafa það sem það mesta sem að afleiða eða n plus fyrsta afleiðan getur verið, finnum einhverja tölu hérna sem að er á
bilinu frá A til X. Við ætla að hafa það lokað. Þess að ég vil geta rennt mér í vinstri og hægri endapunkt. Og ef ég ætla að meta tölugildi þá finn ég annarkvort hæsta eða lægsta gildi, bara það gildi sem er stærst að tölugildi. Og þá fáið tryggingu fyrir því að skekkjuliðurinn sem ætla háður punktinu sem setjum inn, þetta getur verið ykkur tala eða verðreiðlega verið ykkur tala eða okkur viti þessu sem ekkert mjög langt frá sé. Að tölugildið verður þá það tryggt og tölugildið skekkjunar er, nú veitum við ekki hvort að n plus 1 er sléttala eða óttatala, þannig að við skulum taka til öryggis tölugildið af x mínus sé og setja það í veldið n plus 1. Og svo fá hérna m, allt saman deilt með n plus 1 og aðfeldi, eða sem sagt n plus 1, Robert. Nú, þetta þýðir að við getum komið einhverjum böndum á skekkjuna með þessari þægilegu formúlu. Skulum segja þetta gott og fá svo dæmi bara næst.